Batuk berdahak yang tidak sembuh-sembuh. Batuk berdahak tak kunjung sembuh pertanda apa? Batuk terus-menerus juga bisa terjadi akibat adanya dahak berlebih pada hidung atau rongga sinus yang terkumpul di bagian belakang tenggorokan. Adalah kondisi yang tidak normal dan perlu diwaspadai. Sebab hal ini bisa jadi pertanda adanya penyakit asma, asam lambung, tuberkulosis, hingga kanker paru-paru. Batuk berdahak tak kunjung sembuh, obatnya apa? Batuk berdahak tak kunjung sembuh, obatnya apa? Beberapa pengobatan yang dapat dipilih untuk menangani batuk tak kunjung sembuh berdasarkan jenis batuknya adalah sebagai berikut. Antihistamin, kortikosteroid, dan dekongestan. Ketiga obat ini adalah jenis obat yang biasa digunakan untuk mengatasi alergi dan postnasal drip. Apa yang harus dilakukan jika batuk tak kunjung sembuh? Apabila Anda mengalami batuk tak kunjung sembuh sampai lebih dari 3 minggu, sebaiknya segera berkonsultasi ke dokter. Terlebih jika masalah kesehatan ini disertai gejala tidak nafsu makan, produksi lendir berlebihan, sering kelelahan, banyak berkeringat di malam hari, dan berat badan turun tanpa sebab jelas. Lalu bagaimana cara mengatasi keluhan seperti di atas? Tidak perlu khawatir, di sini kami akan merekomendasikan pengobatan herbal terbaik untuk mengatasi penyakit Anda. Jika 1 atau 2 orang yang sembuh, mungkin itu hanya kebetulan saja. Namun bila ratusan bahkan ribuan orang yang sudah tertolong dan merasakan manfaat yang luar biasa, tentu adalah obat herbal yang sangat berkualitas. Silahkan menghubungi kontak kami untuk mendapatkan informasi diagnosa penyakit paru-paru, infeksi saluran pernafasan, batuk yang menahun Anda, di 081326740974. Jangan biarkan penyakit batuk dan paru-paru mengganggu aktivitas Anda. Detopar dan Pipecha de Nature salah satu solusi herbal terbaik untuk kesehatan batuk dan paru-paru Anda. Detopar Pipecha de Nature bisa digunakan untuk obat paru-paru, obat radang paru-paru, obat flek paru-paru, obat bronkitis, obat TBC, obat ISPA. Khasiat Detopar Pipecha de Nature, membersihkan paru-paru, batuk berlendir, batuk berdahak, detos paru, melancarkan pernafasan, menormalkan fungsi paru-paru. Lalu bagaimana cara mendapatkan obatnya dan sistem pembayarannya? Bagaimana sistem pembayarannya? Kami dapat menerima hampir semua jenis transaksi melalui transfer bank atau melalui sistem COD di Indonesia, demi memudahkan para konsumen kami untuk membeli produk yang dibutuhkan. Jangan biarkan penyakit Anda bertambah parah dan kronis. Untuk berkonsultasi dan cara mendapatkan obat secara online, silahkan menghubungi kami di 081326740974. Layanan kami 24 jam.